Gara-gara nonton pawai, aku jadi telat masak. Halo guys, assalamualaikum. Ketemu lagi dengan video keseharian maknya Padi. Kalau ibu-ibu udah kumpul kayak gini, jadi kita berangkat jalannya untuk nonton pawai TK. Aku ajak juga deket-deket rumah biar rame nontonnya. Karena anak aku capek jalan, jadi aku gendong. Aku lihat dari kejauhan ada 2 TK yang udah jalan. Ada yang sampai finish dan juga ada yang belum. Senangnya kalau udah masuk bulan Agustus, banyak sekali acara-acara yang diadakan seperti gerak jalan dan yang sekarang ini pawai. Pokoknya banyak sekali acara-acara lainnya. Kalau sekarang guys khusus pawai TK ya. Nanti siangnya gerak jalan SMA dan umum. Startnya dari kantor camat Labuan Haji, finishnya dermaga Labuan Haji. Jadi biar nggak capek jalannya. Kalau pawai SD sama SMP besok hari Kamis. Kalau SMA sama umum besok hari Jumat. Ini mulai sekitar jam 8 pagi ya guys. Tiba-tiba aku lihat bapaknya lagi jualan kali omang. Aku kira bapaknya ikut pawai. Yang semangat ya jualannya Pak. Semoga dagangannya laris manis. Sudah terbayang-bayang besok kalau anak aku udah besar masuk TK pasti kayak gini. Aku mau pakein dia seragam nanti TNI. Tiba-tiba anak aku cerewet mau minta pulang. Dan juga anak aku belum mandi ya guys. Aku ajakin nonton aja nih. Pas di tengah perjalanan aku keinget bahwa papu aku juga belum pulang. Kayaknya anak aku ada belakang aja. Jadi aku putar balik lagi. Mau ajak papu aku pulang dulu. Ada kok bisa lupa ya? Apa ini faktor umur? Kalau gitu sampai di sini dulu video cerita aku guys. Bye bye.